Edo Viral Vlog. Yes, so my people, I greet una specially. This na Edo Viral Blog. We don come with another news again. Our people wey dey always dey build house, wey no dey use better material, abeg. Na this update na we come give una so. You see this particular zinc, Edo Viral Blog don come give una this latest update about people wey dey use better material take dey build our house. Our people no dey use better material take dey build house. Na wetin dem dey face na be this one. You see this house now, dem don do the roofing for long. E never reach 2 years wey dem do the roofing o. But the roofing be like wetin dem don do for since more than 10 years. Dem never even pack enter the house o. The house, if rain dey fall, rain dey enter the house because of the zinc wey dem use no be better zinc. Dem no dey use better material take dey do things. My people, na make us Edo Viral Blog come like this, come give una the update. Say if we dey build house, make we dey use better material take dey do our house. Better material, standard material, because house matter na lifetime matter. No be wetin you go just build today, you say tomorrow you still go build am again. No, abeg, na beg we dey beg. Make we dey use standard material take dey build the house. Okay, see this aluminium for example now. This one na Ghana zinc. This Ghana zinc at all, e no dey try at all for houses. Abeg, our people wey dey build house, make una dey mind the material wey una take dey build house, because all these unstandard materials wey dem dey use so, wey no dey make house dey standard so. See this zinc now, make una see this zinc wey dey tell una so. Inside the house dey leak. Dem never even pack enter the house o. Wetin dem wan come do this roofing now wey dem do so? No be to pull am again, abi na patch dem go dey patch am? Person wey do zinc now never even enter the house, everywhere don dey leak. House wey dem new do, roof wey dem new do, dem no do am well. Abi na the zinc na no dey well? My people, abeg, if we wan dey buy things, if we dey build our house, make we gather money well, make we take build house, make we take buy better things, so that the house go dey standard. No be the one we go buy thing na, you come still go dey like dey gather money, go dey scatter the one wey you don first do, come dey do am again. Abeg, make my people, make una dey follow up for our things wey, for our house wey dem dey build. Because see this one now, this person now, how this person wan take correct this kind mistake now? Na to remove the full roofing, to remove everything na dem wan do again, because the roofing no dey up to standard. My people, abeg, this na Edo Viral Blog. For people wey never subscribe, make una subscribe, make we dey give una better better update. Abeg, make una subscribe so that e go dey impress us, dey give una more update about videos for here. How Benin matter dey be, how Edo State matter dey be. My people, make una try subscribe, abeg. For this house wey we dey give una this update so, this house o, how this person wan do this roofing now? This roofing don already make this house useless like this. Na for them to remove this roofing, do another one again. Okay, how dem wan do am now? My people, make una reason wetin we dey talk. This na Edo Viral Blog. Abeg, make una subscribe who never subscribe, so that una go dey get more of our update. This roofing don already make this house useless like this because dem no use better material. Make una see this particular zinc, na Ghana zinc. This particular zinc so, e no dey make house dey standard. Abeg, make una dey use standard things take dey build house, because house matter na lifetime matter. No be wetin you go do tomorrow go scatter tomorrow. Ah, this one be now, dem never pack enter the house, the house don dey leak, everywhere don dey leak. Make una see as everything be. Na the house update na we give una, as the place, as the zinc take dey bad. Una dey see am? Make I zoom out, make una see wetin we dey talk. Una dey see wetin we dey try tell una say, oh, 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 na for the zinc. The house no dey up to standard. E no dey because the roofing no dey standard. Dem go remove this roofing o, because person no go fit stay like this. Na house wey dem never pack put, na dem dey go dey patch. My people, abeg, if we dey build house, make we dey use standard materials take dey build the house. My people, una see wetin we dey talk. Na the full view of the building na be this one. Una see the zinc, una see the side of it. Everything don dey scatter because no be better zinc. Make we, if we dey build our house, make we dey try to dey use standard things take dey build am, because house matter no be wetin dem go scatter tomorrow. Na lifetime matter be this o. Na standard things na im make, na we go dey use take dey build house. Abeg, make we dey gather the money, make we just use am, make we just use am well. Even our old former zinc sef better pass this zinc wey we dey use so. Make una take note of this zinc for una house. Make una no use this zinc if una no wan spend double money, because rainy season don start so. Rain don dey fall for Benin well well, don dey fall well well. And this house now, they never even pack enter the house. The house ground don full because everywhere for the house dey leak. The ceiling for inside the house don break break because rain dey enter the house. Abeg, if we dey do our house, any house wey you dey do, do am well. And the same thing, if una dey build, make una dey let person dey supervise the house. Make una no dey give only workers alone. Na wetin happen to this house so? E pain me say the woman no even dey for the woman to tell una some kind things about this house, because when the woman dey build the house, the woman dey for Lagos dey do im personal business. But e forget say people wey dey for here, they no dey supervise the workers wey dey give the house. Na im make everything dey rough like this. The woman never even, they never even pack enter the house o. The house never even reach 3 years now. The house zinc don rough finish. The house don dey scatter because no be better zinc they use. Abeg, if una dey do anything for house, make una dey use standard things o. Roofing dey very very matter. The wood dey very very matter. Who dey roof am still dey very very matter. Make una follow up for wetin una dey do for una house. Window, everything for house dey very very matter. Abeg, make una follow up. For example, na make I give una this one. Make una see the way I take roof this one. Na standard roofing they do for here. Una see wetin I dey talk? Standard roof. Una see this one na, everybody dey enjoy the house. But how they wan take enjoy this kind house now when the roofing dey leak? When they already do the house, the house don dey leak. Abeg, my people, this one na Edo Viral Blog dey give una this update so. Abeg, who never subscribe, make una subscribe. And I thank una for the people wey don still subscribe for the blog. We dey thank una well, una don dey make us dey happy because we dey see una update. Una, I see the love una don dey show us for the subscription una dey subscribe. So, my people, make una subscribe. Thank you very much.